على رسول الله، الصلاة والسلام على آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وصحابته وخلفائه رسول الله أجمعين. إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وخصوصا إلى حاملة الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada subuh yang mulia ini. Kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah, taufik, dikuatkannya iman, dan juga dibukakannya hati kita, dimudahkannya langkah kita untuk menuju Masjid Quba yang kita cintai ini, guna dengan satu niat, ialah kita melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Setiap kali kita melaksanakan apa yang disuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita berharap mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan sebagai amaliyah simpanan untuk keselamatan kita, modal di dunia wal akhirah, dan menjadikan asbab kita husnul khatimah, barataan takumpul lawan Rasulullah di dalam surganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minggu yang lalu kita menyebutkan tentang riwayat daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, yang mana mereka melewati dengan jenazah, kemudian urang memuji lawan jenazah itu, lalu Nabi kita mengucapakan wajabat lahu, lalu lewat pulang jenazah, lalu jar Nabi kita, lalu urang menyambat kesalahan-kesalahannya, kejahatan-kejahatannya, lalu ujar Nabi kita wajabat lahu. Ditakuni oleh Sayyidina Umar, "Wahai Rasulullah, napa garang wajabat, wajabat nintu?" Jadi ujar Nabi kita, "Hadza asnaitum alaihi khairan, wajabat lahul jannah." Ini jenazah nang buhan pian sambati dengan kebaikan-kebaikannya, dipuji kebaikan-kebaikannya, wajib baginya mendapatkan surga. Dan ini orang yang disambati kesalahan-kesalahannya, kejahatan-kejahatannya dalam dunia, wajabat lahun nar, wajib jua jar Nabi inya masuk neraka. Antum syuhadaullah fi ardi, ikam itu jar Nabi adalah saksi-saksi Allah di permukaan bumi. Jadi Tuhan kaya apa kita? Bila buhannya nyambat baik, iya tu jar Tuhan. Bila buhannya kada, kada tu. Ya walaupun Allah Ta'ala Maha Tahu aja. Nah, jadi parlu kita ini, jaka kita tu lah menzahirakan amal tu boleh aja. Kalau misalnya riya, ya boleh, ya betampak-tampak, ya. Dan betampak-tampak batambah-tambahi basadakah, batambah-tambahi baibadah ya. Jangan jua kita kaya itu, kenapa ya? Ya supaya kita disaksiakan, supaya kena urang manyambat kita baik. Sebab saksi ini penting di dunia wal akhirah. Makin banyak saksinya, makin banyak harapan menang kita di pengadilan kah, di sidang kah, bila banyak saksinya, si hakim ni memang kada usah pikir panjang lagi, nah, tuk, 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 ya, bujur. Kadada aja, tuh urang banyak, 10, situ sikung aja, ya. Nah, jadi lalu kita misalnya sembahyang berjamaah, melewati rumah urang banyak, bukan minta batampai itu kada. Nah, mudah-mudahan aku ni kena mati, kena banyak nang mamuji. Boleh ya kita nang kaya itu ha. Bahkan apa ya? Karena saksi tadi, amun kita badiam di rumah, aja aku jua keluar ke masigit, takutan ria, seperti buhannya, maangkakan tapih gajah badangkak wara ai. Baju hanyar pang ini pang ini, seperti buhannya, di rumah nyata ikhlas sudah ja. Pas kita meninggal dunia nih, ya kada salah jua pang, itu kada salah jua tu lah. Pas meninggal dunia, kaya apa jar urang si anu? Tidak kelihatan pang di masigit. Itu sebuah pembelajaran pang nya. Urang sakeluarga sudah datang nya. Kada tahu pang nya. Nah, ini apa itu? Nah, itu tuh kita nang perlu bermasyarakat tuh perlu jua. Nah, kecuali urang dasar pamuntungan kada baik, kan lain pulang kisah. Ini maksudnya nang kita mamuji dasar urangnya dasar baik, urangnya dasar rajin. Nah, ya jua sudah kita sampaiakan kalau di daerah nang Hulu Sungai, Amuntai, Barabai, nah itu tuh urang dasar ada panyaksian disambat urang. Ulun bersaksi bahwasanya si anu bin si anu ini adalah minal khair. Kenapa? Karena inya sapangatahuanku, ujar guru nih, inya ni umpat tarus balajaran wan aku, urang saruanan datang tarus, mangapur hajat urang katuju haja, bulan Ramadan kada suah inya minum es di jalan, kada suah inya kada puasa, aku lihat kaya itu pang. Nah, 20 tahun badiam di sini nih, aku menyaksikan dia adalah minal khair. Kaya apa jamaah barataan? Khair, iya. Alhamdulillah. Perlu seperti itu. Nah, itu sudah kita riwayatakan. Sampai Nabi menyatakan, bila urang tu basaksi batiga, jar Nabi. Bunyi sudah. Basaksi batiga. Batiga urang manyambat kita baik tuh, ya sudah, wajib sudah. Mun yang batiga manyaksiakan nang kada baik, wajib neraka jua. Mun batiga manyaksiakan baik, wajib surga jua. Lalu ujar nang sahabat batakun, jar Sayyidina Umar, mun badua pang Rasul? Iya, jar Nabi, badua gin sama jua. Badua gin boleh haja. Artinya mun ada urang maanggap kita jadi urang baik, badua gin alhamdulillah. Cuma aku, jar Nabi, jar Sayyidina Umar, kada batakun, mun surangan pang kada batakun. Badua paling kada manyaksiakan kita. Badua ni pang nang dibawa, nang dibawa makanan itu tarus supaya basaksi. Iya kalo misalnya tuh, nah ini ada kisah kena di bawah ini. Nah, itu habis sudah riwayatnya. Kemudian pulang hadis nang ke-30, an Amir bin Rabi'ah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Iza matal abdu wallahu ya'lamu minhu syarran. Wa qala an-nasu khairan, yaqulullahu ta'ala lil malaikati, isyhadu qad qabiltu syahadata ibadi ala abdi wa ghafartu li abdi ma'a ilmi bihi." Ujar Nabi pulang riwayat daripada Sayyidina Amir bin Rabi'ah, apabila mati seorang hamba Allah nih, Allah Ta'ala mengetahui haja bahwa dia itu orang jahat. Tuhan tahu inya ni kada baik gawian. Tapi wa qala an-nasu khairan, tapi manusia banyak memadahkan baik. Ujar tahu, tahu baik pada inya tu. Inya tahu baik inya. Artinya kita kadang-kadang kan kita ni kan nang tahu Allah Ta'ala diri kita haja. Nah, bagamis-gamis, kaya malam tadi datang haja belai. Tahu ai aku jar Tuhan inya tu. Tapi inya kada manampakakan kamaksiatannya, inya baduduan aja, mun handak jua manjaga inya ka Jakarta tu nah. Ada yang manjadi di sini bilang nang Al-Alim Al-Kabir ai. Yang saya muliakan, aja. Padahal uma ai bilang nang takuni haja ka di mana ka ada. Ini cuma ya kada barat, cuma Tuhan tahu inya ni kada baik. Tapi saksi mengatakan baik. Manusia mengatakan baik. Si manusia nang ini inya kada jadi mengatakan baik itu dasar baik. Inya kada menampakakan kejahatannya, jar ulama kita tu lah. Mun kita tu lah masih kada menampakakan kejahatan kita, badudua nyunyurangan haja jar urang tu, jangan bakisah-kisah. Itu mun ada orang menyambat baik, masih haja lagi urang tu. Allah menerima aja. Tapi mun bakisah, ikam malam tadi tahu lah aku guringan ni barataan. Tuh, aku ikam lima ikung nang makan hayam urang. Nah, nanti aja, nanti aja hilangan tuh hayamnya tuh ja, aku tuntutannya. Nah, saksi bertambah nih. Itu bisa kada diterima urang lagi sudah saksinya. Amun nang urang mengatakan baik nih, ada urang, anu ada yang kada baik. Nah, ujar Nabi kita, apabila mati seorang hamba, kemudian Allah Ta'ala tahu daripada kejahatannya. Tapi وقال الناس خيرا, tapi manusia mengatakan, bubuhan tetangganya, bubuhan langgar, bubuhan masigit, bubuhan nang RT memadahkan, inya tu urang baik. Misalnya, dah, يقول الله تعالى للملائكة, ujar Tuhan lawan malaikat nih, "اشهدوا, hei malaikat-malaikatku, saksikanlah tu si nang mati nang itu, قد قبلت شهادة عبادي على عبادي، على عبدي. Sungguh aku tarima panyaksian hamba-hambaku lawan si hamba nang mati itu. وغفرت, dan aku ampuni, لعبدي, bagi hambaku nang mati itu, مع علمي به, beserta aku tahu wainya tu." Tahu gitu. Cuma saksi memadahkan baik. Nah, ini jar ulama kita adalah ini kemaksiatan-kemaksiatan nang kita itu jangan bakisah. Ya mungkin sekali-kali ada misalnya gawi napanya kah, tapi ini ulun kada melajari pian bagaimana lah, kada memadahkan, berarti guru kada apa-apa jua lah ya, kada apa-apa sih yang bakisah-kisah lah ya, itu sengaja ngarannya. Mun sudah tahu ni boleh lagi sudah. Ya, kadang-kadang kita misalnya, kita ni kan barataan kada usah mengaku jadi urang baik ya, ya kalau aku ni penyembahyang kalau berjamaah subuh saban subuh, ya itu nang kebaikannya. Mun pian bakisah pribadi pian masing-masing, kada usah gin pian bakisah, bini pian haja bakisah. Bah, abahnya tu bila rajin ya, mun sudah malam habang pipiku ja, tampilingnya. Penamparan, penyarikan kita tahu lah. Pina nang bakupiah haji, bila malam basisipak ngitu ja. Ayo. Nah, itu tuh nah. Misalnya sampai nang, ya macam-macam aja, tatangis urang sampai ini, pamamaian. Uma mun sidin sarik, napa nang di tangan tarabang. Tapi bila sembahyang menangis. Nah, ini kebaikannya nih. Coba tahu aja Tuhan. Tahu baiknya tuh. Ada jua tuh ada baiknya tuh. Nah, gak usah bakisah kan, masing-masingnya kita ni ada aja ya. Nah, tapi alhamdulillah ya kalau saksi mengatakan baik, maka ujar Tuhan, "Hei malaikat-malaikatku, kutarima panyaksian bubuhannya tuh, walaupun aku tahu aja tuh, dan aku ampuni hambaku gitu." Nah, jadi ulun ini adalah hadis, ya, jadi kita tuh membahagiakan jalan kita nih, ya, kalau nang ada kesalahan-kesalahan, cuma ulama catatannya harus, ya, usah bakisah-kisah, tasalah-salah tentang keburukan kita tuh jangan dibaca manakibnya. Ikam aku ni, ikam ni, aku ni bahari maling ya. Usah bakisah gin pada maling. Ni ikam tuh di kampung tuh balima nang batianan aku ja mamperkosanya aja. Usah bakisah, batambah saksi kena. Itu kelalaian bahari. Tapi ya misalnya lah, misalnya tuh ada nang berbuat hal-hal nang macam-macam. Wah, ini kada lagi dah. Wah, ini berubah sudah, imbah pensiun aja berubahnya ya. Nah, mun dahulu bilang nang macam-macam ai. Tak lalu saksi pas kita mati nih, nah, iyanya nih lah, nang husnul khatimahnya nih ternyata walaupun di bawah 40 tahun sidin nih, uma ai. Bilang jaka kita tuh urang sakampungan tahu aku kada baik. Tapi imbah itu, napa ngarannya, jadi urang baik. Lalu urang menyaksiakan, "اشهدوا أنه من الخير." Memang urang menyaksikan baik. Nang manyaksikan kada baik, kada umpat kalanggaran inya. Kada sembahyangan kakawanan bubuhan nang di warung Jabri, kada umpat sembahyang kipayah, nang manyaksiakan nang ini nah bubuhan rajin aja. Nah, jadi ya Tuhan, kutarima saksi-saksinya itu. ai lawan kejahatan-kejahatannya. Nah, ini ada riwayat kisah, nah, hikayatun. Fi zamanil awal kana rajulun sahibu hiyalin fasummiya bi ismihi faqalu fulanu tarrar. Ada di zaman dahulu jar lah, di zaman siapakah ni lah, kada tahu jua. Adalah seorang laki-laki nang katuju manipu urang. Sampai urang manggalar fulanun tarrar, si laki-laki penipu. Sampai gawian saurang ni jadi gelaran. Bah, ikam bila bakawan ngintu tu, katahu, lihati ha kena bungulinya ikam ni. Urang tahu barataan dah, sampai ngaran sidin jadi gelaran fulanun panipu, Udin panipu, pang betambah ngaran. Siapa lagi, Amat, siapa aja, Amat panipu aja. Berarti terkenal tu urang tu panipuan. Kada baik gawian nih. Nah, cuma manipu sidin tu kaya apa kena? Lihati, apakah manipu nang kaya nang bunguli urang nang di pasar lah, pada anu, soalnya kada, macam-macam ai. Nah, lihati panipuannya nah. Wa kana yadkhulus suqa wa yakhdu'un nas. Sidin ini katuju ka pasar dan manipu urang pasar. Kayapa manipunya nih? Wa ya'khudzu rajulan min ahli rastaqi wa yusallimu alaihi wa yusafihuhu wa yaqulu anta sadiqun, anta sadiqu abi wa uridu an adifuka wa uridu an adifakal yaum. Jadi kisahnya nih, nang dianggap panipu nih lain panipu nang anu, nang jar kita nang manipu urang, berarti panipuannya nang kaya apa? Sidin ni katuju ka pasar. Imbah itu kena tatamu urang kampung. Ahlur rastaq ni kita urang kampung. Tatamu urang nang kan lain urang situ tuh. Jadi nang ditipu sidin ni kan urang luar jua. Mun kampung saurang tahu kada ngitu bunguli urang. Nah, tatamu urang nang pina asing, pina urang nang pina kada suah ka pasar. Lalu ai tu, wa yusallimu alaihi, "Assalamualaikum," jar sidin. "Waalaikumsalam." Wa yusafihu, menyalami si nang tadi nih, si laki-laki tadi. Langsung baucap, "Anta sadiqu abi." Pian ni kawan lawan arwah abah. Pian ni bakawan lawan abah nih. Nah, jadi maka baru, jadi nang urang kampung ni bingung, abahmu di mana? Bah, pian ni patuh banar abahku bah, ini, macam-macam kisah-kisah, kisah. Ah, aku handak jar sidin, anu, manjamu pian ka warung. Kita, aku patuh banar lawan anu, abahku lawan pian ni patuh banar. Dah, kita ka warungan dahulu. Wa yaqulur rajul, "Ana la a'rifuka wa la a'rifu walidika." Ujar si laki-laki nang urang kampung tadi tu, "Aku kada tahu lawan pian, pian siapa?" Anu abahmu kan kada patuh jua. Kada tahu. Nah, jadi ujar sidin, "Qad kuntu sadiqa abi." Bahasa kitanya tu, "Bujuran, pian tu kawan abahku. Bujuran, pian tu kawan abahku. Fala'allaka nasita wa ma nasitu ana." Mungkin pian kada ingat kalo lawan abah. Nah, ulun ingat ai, pian tu patuh lawan abah. Ayo kita ka anu, ka warungan dahulu. Nah, dibawai ka warung, biar kada patuh kan, kisah patuh aja kalo. Nah, apalagi nang urang mamaksa, ayo ka warungan dulu kita. Wa kana ya'kulu hanutar rawasi, maka mambawai ka warung nang kapala-kapala kambing tu. Nah, warung napa ngarannya? Gulai, ya kalo. Di situ urang makan nyaman-nyaman, enak jar urang di situ tu. Bawai, jadi nang kira-kira ni lah, cak wadai nang kaya ini gawian wahini leh. Nah, kena dangarakan kisahnya. Jadi itu penipuan. Jadi situ rancak nang kaya itu. Modal manipunya nih. Kira-kira pian mun sampai manipu nih sudah tidak kawa menggambarkan kisahnya kaya apa kena. Ujungnya cak film India tu tahu dah. Pasti kaya ini nih jar. Yang manipu ngarannya. Bahwa, ayo kita, ah, pian luar biasa abahku tu lawan pian tu baikan dari ini, abah pian tu lawan ampun abahku tu bakawan banar. Nah, ayo kita ka warungan dahulu, mencari ka warung gulai jar pian tadi tu, warung kampung bejual kapala-kapala kambing, daging nyaman-nyaman ai. Wa kana yashtari lasa wal khubza wal atimah. Si laki-laki tadi nang tadi nih, nang terkenal panipu tadi, manukar kapala-kapala kambing, makanan-makanan, nah, di restoran nang nyaman lah. Nah, pas sudah tu makanan, silakan makan, makan, makan. Wa kanat adatul balad, dan kebiasaan di kampung situ, la yu'addil mushtari as-samana illa ba'dal akli. Di situ sudah jadi adat kebiasaan kada bayar kecuali bamakan. Ya kaya kita di kampung sini lah. Memang jar almarhum Gus Ungul bahari itu, memang mazhab Syafi'i kita ini seharusnya itu sebelum makan bayar. Ada pang toko sebagai makanan tu, berapa nih? Ayam sebuting, iwak ini 30 ja. Nah, hanyar makan itu memang itu seharusnya. Cuma ada sebagian adat. Nah, adat ini pinanya restu haja barataan sudah urang, kanapa ya? Karena kaitu barataan, gurunya makan barapa tadi, teh gula, teh banyu teh manis, nasi kuning dua piring, ya kan, dia makan berarti sama jua 31. Nah, ya. Makasih nah, jualan ya. Kalau mazhab Syafi'i kada boleh benda kaitu tuh. Harus bayar badahulu. Nah, cuma ya tadi adat tadi, nah, ada al-adatu muhakkamatun, ya dalam adat itu jadi hukum. Mun urang barataan kaitu, guru gin makan kaitu jua, nang alim-alim gin makan belum jua bayar, berarti kada apa-apa itu. Nah, dimaafi haja tu, nah, itu cuma ingatakan yang penting bayar. Nang alihnya lah makan pintul 12 pada dua. Berapa man? Dua cucuk mana aja? 2000 aja pada rumah mariga makan. Nah, itu nang maksudnya tu jadi kada boleh tu. Jadi kada boleh tu kalau-kalau bulik langsung. Nah, ini kisahnya. Kebiasaan sudah di kampung situ tu kada bayar kecuali bamakan. Falamma akala ta'ama, manakala makan, walam yubqi illa luqmatan aw luqmatani. Pas sudah makanan, makan jua sidin makan, nang tamu nang di pabadan kisah patulan kuitannya tu makan jua, bah, kambing segalanya, gulai segalanya, kencang ai makan, makan dibuai urang ha pulang, dibuai urang makan. Pas sudah tatinggal dua suap lagi, kaluar nang manipu tadi tu. Alasan bakamih. La, li'illatil baul, aku ni anu kamih nah. Kita mun kada dengar. Au bihillatin ukhra, atau alasan nang lain, intinya kaluar. Bakamih sidin aku lah aja. Jadi nang tamu. Iya, yang bakamih bila nang pian anu napa kok. Hanya ada bulik lagi orangnya. Ini nang manipunya tadi nih. Wa iza arada dhaiful khuruja kana ya'khudhu rawasi wa yatlubu minhu samana rasi wal atimah. Ketika si tamu tadi handak bulikan, lalu napa ngarannya nih? Nih, handak anu nih, anu bulikan ditangkap oleh nang kapala kambing. Kamana bulik? Kamana bulik? Nah, anu, kami ditraktir tadi. Jadi ujar nang anu, ujar nang tukang kapala kambing, kadada. Kada bayar inya, aku kada tahu. Aku ulun tamunya haja, ulun tamunya. Ulun dibawainya tadi nah. Nyambat nang kisahnya ulun ni lawan abah patuh banar lawan abah sidin. Jadi bisi makan ulun kurang. Ulun aja sidin ni untung banar dibawainya. Kadada bayar inya, mana urangnya? Aku tamu, ujar sidin nih. Jadi ujar si nang tukang warung, "Inni la adri manid dhaif wa man khudim." Pokoknya kada tahu nang mana tamu, nang mana, intinya balum bayar. Bah, nah kaitu gawian saban hari. Kena ka pasar mana kah? Gunung Manggis, Gunung Payung, kena ka mana? Kena tatamu kawan. Nah, sana, nah, ya. Ya, makanan dulu aja, hilang urangnya. Hilang urangnya. Kira-kira mun aku nah mancari, sama ada nang kaya ini leh. Gawian katuju nang setengah makanan dibuat urangnya. Padahal mentraktir, sakalinya baduit jua. Fala budda li min saman, pokoknya ujar nang tukang warung harus bayar. Paksa, untung ada duit. Nah, berapa barataan tadi itu? 500 jua. Bah, bawa duit misalnya, malah manukar macam-macam. Bayari. Kaitu pang. Wa amdha umrahu ala hadzihil halah. Maka berlalulah umurnya atas gawian nang kaya itu. Artinya si nang si pulan panipu tadi itu kena iya pulang. Sampai urang tahu barataan, hati-hati. Nah, bila kita membawai makan, ikam ini makan di tengah jalan. Nah, falamma marida tarraru maridal maut. Nah, manakala garing sakit si laki-laki nang panipu tadi itulah akan sakit nang mambawa mati. Nah, kaya apa haja gawian baik kah, mati jua. Maling pang mati jua, rampok mati jua, napa haja ujungnya mati. Ista'jara rajulaini. Nah, lalu sidin mamanggil, maupah dua urang laki-laki. Kullu wahidin minhuma bidinarin wa a'ta lahuma dinaraini. Panggil kan garing nih, eh, sini dulu. Ini ada duit nah, 100.000. Saling duitku pang lah. Nah, ini nah kena mun aku mati lah. Iza ana mutu faqula khalfa janazati ni'mar rajulu haza. Kana rajulan salihan aliman muhsinan, kana rajulan salihan muhsinan. Wala tatrukni hatta tarji'a min dafni. Nah, jadi ujar sidin, ketika handak mati nih sudah garing nah, eh, sini urang, kena mun aku mati lah, nah, aku bari duit 100, nih ikam 100. Mun aku mati kena ikam jangan bulik. Ikam kaina sambat di balakang janazahku, ni'mar rajulu haza, ini adalah laki-laki nang terbaik, ini laki-laki nang baik, ini laki-laki nang saleh, ini laki-laki nang baik. Buktinya beri duit 100. Nah, lah, kina lah, aku nah bajanji wan aku, mun aku mati kaina ikam sambat aku urang baik, aku urang saleh. Jangan ikam bulikan dulu, kecuali aku sudah dikuburakan. Nah, diupah. Inggih, ayuha, dapat duit dah. Dapat duit sudah 100 surang si nang laki-laki tadi itu. Falamma mata, mas mati jua sakalinya. Kana yaqulani khalfa janazatihi, lalu urang handak mambawa nih, handak mambawa di belakang jenazahnya basuh, ya Allah, baik banar ngini nih, ni'mar rajulu haza, sebaik-baik laki-laki ini, ini nang mati ni rajulan salihan, muhsinan, urangnya saleh, muhsin, urangnya baik. Kira-kira mun kita lah badua haja mamuji ni lah, urang kampung tahu kawa inya maling, takulibi muha barataan. Nih, itu kira-kira napa kalinya makanya manyambat baik tuh bisa disukupnya tuh. Hanya polisi dulu diulahkannya SIM olehnya. Maka aku ja kadada inya tuh baik. Pangadadaanku hilang ya maambilnya. Aku bakabun sia-sia mana mama bakabun putiknya badahulu. Inya ni urangnya. Tapi ada nang manyambat dua urang laki-laki. Bagus banar inya ni, bagus banar inya ni urang ni. Nah, hatta faragu minad dafni, sampai urang tuntung manguburakan. Imbah itu urang bulikan. Lalu riwayat manyebutakan, wa dakhala malakani bi qabrihi liyas'alahu. Lalu datang dua malaikat, Munkar dan Nakir datang. Lalu mereka ni batakun, manakuni, ya kah, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma ikhwanuka. Dihapali urang tu oleh, ini dihapali aja nyaman kena manjawab ja. Mahapali ngintu wara sambahyang kada. Inya nang manjawab jar ulama lain muntung kita lagi, amal nang manjawab. Sambahyang kita tu nang manjawab. Puasa kita nang manjawab. Kebaikan ini kita diam dia. Di higa sebelah kanan ada urang yang ganal, warnanya putih. Nang ini ada halus, hirang urangnya. Ikam siapa? Aku ni adalah sambahyang pian, aku adalah sadakah pian, aku amal kebaikan pian, pian tenang aja, aku ada aja. Tapi ganal urangnya, ganal banar urangnya nih, karena memang dasar baik urangnya. Ini ada pang nang tuyul sikung halus. Ini membuang sandal urangnya sekali ya, buang sandal kawan sekali. Aku pandirinya. Man rabbuka? Jadi itu jenang ganalnya. Allah Rabbi. Tadi yang nah, itu dia rupanya. Lain yang besangu, yang aku mani tulisakan nang tulisan kartas tu aja, buat di kantong aja. Itu kadada apa-apanya. Nah, iyanya tu nah gawian kita jua. Itu ya sudah tu nang utama tu lah. Ya walaupun ada jua nang ditulisi di sini, tulisi ini, ini itu ya ada jua, cuma itu cara kita tu tambahannya aja. Nah, iyanya tu saurang tu baik kada. Nah. Lalu sakalinya pas rahat manakuni tadi malaikat Munkar Nakir ni batakun, sakalinya ada suara, fasami'a nidaan. Maka ada suara, faqala utruka abdi, tinggalkan, hai kalian berdua hambaku ini. Innahu asya bil hilati wa mata bil hilati. Ini orang lagi hidupnya katuju manipu, sampai mati pun inya katuju manipu jua. Tapi yang manipu nang tadi, manipu napa ngarannya? Mungkin bahasa kitanya itulah handak basadakah lawan urang, cuma kada duit. Nah, ya tadi macam-macam sampai mati nih. Tapi inya ni mungkin tu lah bahasa kitanya itu kan jar Nabi, mun ada urang mati lalu basaksi tiga urang dengan kebaikan, wajib surga. Maamalkan ngintu sidin ya badua barang. Nah, kubayar sampai dibayari urang nih supaya jadi saksi kebaikan. Nah, jadi ujar Tuhan tadi kita kisahkan riwayatnya, aku ujar Allah Ta'ala umpat urang itu aja saksi ngintu. Walaupun aku tahu pang itu kada baik, tapi saksi memadahkan baik, biar badua aja. Nah, itu seandainya darurat lah nang kaya itu tuh, sampai kita maupah urang misalnya supaya kita dijadikan urang baik nih, nah, itu ditarima Tuhan jua. Apalagi nang dasar bujur. Wa ghafara littarrari bi syahadati syahidaini, diampun, aku ampuni jar Tuhan si nang manipu ini dengan saksi, dua saksi, sekalipun adalah kadua-duanya itu diupah kadua-duanya. Nah, tapi kita ya kada usah seperti kisah ini nih lah, kada usah beupahan, wahini aja sudah. Nah, wahini aja baik-baik. Napa kanapa masing-masing tu ya Allah, jaka bini lawan laki nang bini, kada usah nang, oh, main tu abahnya, aku ni baik lah. Bisa ditakuni gin, lah rajin bamasak, rajin di rumah beres, tatapasan ditapasi, ya Allah. Ini baju laki bilang kaya nang sasapu, bilang nang kada usah basetrika. Kupiah dirandam, matian iwak barataan. Mesin cuci ditukarakan haja sudah, kada tapakai mesin cuci. Nah, kada bisa batapas. Jadi pas mati bini, kayapa abahnya? Bini pian ahli kebaikan atau bagaimana? Perasaanku ja. Aku ja kada yakin, jar nang laki, kayapa nang kaya itu tuh. Nah, jadi mau kada mau tuh ya Allah. Baik ai, kada usah kaya kita, kayapa aku ni baik kada? Baik-baik haja sudah. Insya Allah urang kada disuruh lah. Baik haja. Ya Allah, amun nang dasar saurang kada baik kalakuan, dibayari urang gin, kadang-kadang urang tetap ai kada maambil, duitnya maambil, urangnya kada. Nah, ikam kan urang mati, saksiakan nah, 1000 surang, nah, 10 urang nah. Nah, sakali kita maninggal dunia, ada urangnya, saksi tadi hilangan urangnya. Tapi mun kita dasar baik, insya Allah tuh, ya Allah, Tuhan diinganakan aja hati itu nyambat khair, ya, atau mun lalu hati kan, kita ada si anu meninggal misalnya, pasti kita bersuara, ya Allah, namanya ai, si anu meninggal, siapa itu nang dulu nang kita rancak singgahan, nang memberi makan kita tarus lah, innalillah, masya Allah. Napa itu ditarima Tuhan sudah, kada usah nang ada nang takubur biar urang baik ya. Kita tuh lah menyambat si anu bahari, masya Allah, meninggal si anu ni nah. Itu badan tu baik banar ini, ini. Itu ya sudah cukup sudah. Nah, jadi tanamkan kita kebaikan waktu hidup, kada usah mahadang salah upah-upahan. Nah, ya Allah, supaya kita disaksikan Allah Ta'ala. Isyhadu, ujar malaikat, hei malaikatku, saksikan inya urang baik. Kenapa? Tuh saksi-saksi menyatakan baik. Nah, itulah mudah-mudahan riwayat yang kita sampaikan ini bermanfaat gasan kita, dan juga mudah-mudahan ilmu kita diberi oleh Allah Ta'ala, kita istiqamah dalam ibadah, istiqamah dalam sembahyang berjamaah, supaya kita ini tadi husnul khatimah barataan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Istawu.